N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour ne pas manquer nos prochaines vidéos. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Hannde miɗo faalaa yewtande en fii Almaami Bokar Biro, taweteeɗo ko kañum woni almaami sakkitoro ka alsilaamaaku Fuuta Jaloo. Awa waaweteeɗo wi'eede mo no yiɗi wuren almaami ɓurɗo mawnude e almaamiiɓe Fuuta Jaloo. Hay si tawii wonaa kanko woni almaami ɓurɗo ɓeya ɓen fow, pellet himo tawaa e almaamiiɓe kaakaraaɓe Fuuta Jaloo. Kanko non Almaami Buubakar Biro, fewndo arata ka almaamaaku Fuuta Jaloo, hari alsilaamaaku on piiji nayi no laƴini ɗun. Aranun ɗun, hiɗon gelii no men hollirnoo on non, tawi ɓee hubbuuɓe murtii Fuuta Jaloo, haɓii lamɓe Fuuta Jaloo, ittude ka almaamiiɓe haa hewtoyi ka lamɓe diiwe. Awa ɗimmun ɗun, tawi lamɓe diiwe ɗen kadi welsindike e pottal Fuuta Jaloo, tawi mo kala fayda hilnike e fewndo diiwal muuɗun, mo kala suɗike diiwal muuɗun ngal, welsindike fii Fuuta Jaloo. Awa tammun ɗun e ɗun, tawi portooɓe ɓen arii e takko Fuuta Jaloo on fow. Ɓe hewtii wano Gambi, Faransiiɓe ɓen no Senegal, Portokeesiiɓe ɓen arii Gine Bisaawo, Engeleeɓe ɓen arii Saralon, awa ka leydi meɗen Gine gaa ɗen kadi, tawi Faransiiɓe ɓen no jippirde ka hirnaange gaa ɗen, tawi ɓe ƴettii hirnaange gaa ɗen ɓe innii Rivière du Sud, tawi ka senngo funnaange hiɓe cippirde e Almaami Saamuudu. Haa ko tawde hari Fuuta Jaloo laƴii, ko fewndo ɗon ɗen Almaami Bokar Biro ari ka hoore almaamaaku. Almaami Bokar Biro non ko almaami soriyaa. Ko mo Almaami Umaru e mo Nen Jaariyu. Almaami Umaru ko mo Almaami Abdul Qaadiru. Almaami Abdul Qaadiru ko mo Almaami Sori mawɗo, taweteeɗo wonno almaami kaakara e nder Fuuta Jaloo. Ko honno non Almaami Bokar Biro ardi e hoore Fuuta? Fewndo Almaami Umaru Dombiyaaji tanƴinii wonde balɗe muuɗun ko lutti ɗuuɗaa, ɓe yamiri miññiraawo maɓɓe on wonnooɗo hoore Fuuta on tuma, Almaami Ibraahiima Doŋol Feelaa, si tawii ɓe feƴƴinii, ɓe torike mo, yo taw ko geɗaljo maɓɓe goo waawi lontaade. Awa hari non hiɓe mari geɗalɓe buy. E nder ɓen geɗalɓe, hari no woodi tato ɓuranooɓe faameede fii muuɗun. Ɗun non ko Alfaa Mammadu Paate, e Bokar mo Nen Jaariyu, e miññiraawo maɓɓe no innetenoo Abdullaahi Ɗookiire. A ɓayti non woni Almaami Ibraahiima Doŋol Feelaa feƴƴinii fii lontal makko ngal tawi bee yewtee e nder Fuuta Jaloo. Yeesooɓe Fuuta Jaloo ɓen non tumbondiri, kamɓe e mawɓe Timbo. Ɓe tumbindiri geɗalɓe Almaami Umaru ɓen. Ɓe inni yo ɓen suɓo ko hombo e maɓɓe waawata wonde Almaami Fuuta Jaloo. A tawi non no constitution, no loi fondamentale Fuuta Jaloo wiirunoo non, ko fotunoo, ko waawaynoo wonde fewndo ɗon ɗen Almaami Fuuta Jaloo, ko Alfaa Mammadu Paate, ɓayti ko on woni mawɗo on, on gasaynoo ronde. A ɓayti ɓe Timbo ɓe, teekunji ɗin tumbondirii, ɓe faalaama wiide ko Alfaa Mammadu Paate. Ɓe holliti ɗun miññiraaɓe makko ɓen. Wano Bokar mo Nen Jaariyu ɓanginani ɓe kanko dey o muññantaako hay gooto laamu. Almaamaaku Fuuta Jaloo ko ndondi maɓɓe kamɓe ɓe fow, ndi ɓe gasata ronude mawɓe maɓɓe. Kanko e kotoo makko, ko waawuɗo oya woo, ko fooluɗo oya woo gasata laamaade. O anndini ɓe dey kanko himo faalaa laamaade Fuuta. Haa tawi kamɓe mawɓe Timbo ɓen e lamɓe diiwe ɗen Fuuta Jaloo, ko kanko Alfaa Mammadu Paate ɓurani ɓe, sabu hari ɓe ɗenƴii mo kanko Bokar Biro. Kanko Bokar mo Nen Jaariyu tawi ko aaden ŋanaa, aaden suusareeduujo, tawi no satti e makko ko tawata Fuuta jiiɓaama kon leydi mawɓe makko. Tawi o anniyaaki le kadi portooɓe wonuɓe ka sera leydi ɓen ɗoo ɗen waawa jaɓude Fuuta Jaloo. O faala ka annasaara e leydi ndin. haa tawi kanko himo heblii fii hare nden. Awa ɓee mawɓe ɗaa, tawi kamɓe suno muuɗum on ko yo yaare doy doy, doy doy, faamondiree. On tuma non, hari Fuuta Jaloo no marnoo organisation. On organisation hari Fuuta sennditii teekunji jowi. Ɗin teekunji non, hari ko Timbo ton adaa senndeede, awa diiwe ɗen wattaa e mum. Wano ɗin teekunji jowi, arano on ko teekun mawɗo. Kamɓe seediyankeeɓe ɓen, kamɓe jeynooɓe Fuuta Jaloo ɓen, wonnooɓe hoore Fuuta Jaloo ka almaamaaku. Hari non no wattii ɗon diiwal Timbo ngal, diiwal Labe ngal, e diiwal Fugumba. A teekun ɗimmo on, ko teekun Cerno Makka Ñagara. Ko huminoo non e teekun Cerno Makka on, ko diiwal alsilaamaaku Timbi ngal, kañun e diiwal Koyin. Hikkiti ɗon ɗen teekun Cerno Aamadu Mawɗo, tawi ko ɗon ɗen limaa Ɓuriyaa kañun e Fode Hajji. Si aroyi e diiwal Cerno Yuusufu, ko ɗon huminoo e diiwal Kollaaɗe Kankalabe. Awa wonii non jooni e diiwal Cerno Malal, ko e ngal ɗon ɗen huminoo diiwal Keebaali, ka teekun Cerno Malal. Tawi hooreeje ɗii teekunji, ko ɓurani ɓe kamɓe, ko si tawii ko Alfa Mammadu Paate laamii. Aa sukaaɓe Fuuta Jaloo ɓen non, hecciɗuɓe Fuuta Jaloo ɓen non, wonnooɓe ka larme Fuuta Jaloo ɓen non, sago maɓɓe, kamɓe ko yo tawe ko Buubakar Biro. Aa ko ɗun si woni suɓagol almaami on satti fota. Hiɗon anndi hari suɓagol almaami Fuuta Jaloo, bee teekunji ɗin Timbo taho tumbondira, ɓe suɓoo mo kanko, ɓe waɗa mo hooreejo diiwal Timbo ngal, ko waawaynooɗo wonde hooreejo diiwal Timbo ngal fow waawoyaynoo wonde almaami Fuuta Jaloo. Ɓe haldi non jooni yo ɓe tumbondiroy Ɓuriyaa, ɓe suɓoyoo ton ɗen Bookar Biro, ɓe suɓoyoo ton ɗen Alfa Mammadu Paate. A woodi non woɓɓe e maɓɓe yahuɓe ɓanginanoyi kanko Bookar Biro. Awa mawɓe ɓen faalaama janfitaade ɓe, ɓe haldi naɓugol koto makko, ɓe taaranoya mo Fugumba. Awa kanko Bookar Biro, o mooɓi larme makko ɗen. Sukaaɓe ɓen iwtiri ɓaawo makko, jokki mo. Ɓe wi'i yo ɓe jokkitu ɓe Ɓuriyaa. Haa ɓayti ɓe fokkiti, ɓe yahi haa e laawol. Ɓe yahoyroy non ɗen haa ɓe hewtoy Ɓuriyaa. Ɓayti non jamaa Ɓuriyaa on yi'i hiɓe ara. Ɓayti ɗii teekunji Ɓuriyaa yi'ii mo Timbo mooɓinooɗi Ɓuriyaa. Kañun e lamɓe Fuuta goo ɓayti ɓe haynike mo kanko Alfa, kanko Bookar Biro himo ara. Kanko e koneeli makko. Hiɓe waɗɗii pucci maɓɓe. Hiɓe jogii kaafaaje maɓɓe. Ñeeñuɓe maɓɓe no iwri ɓaawo maɓɓe. Ɓe tawi pellet si ɓe wattanaali yilla, si ɓe tumbindirii ɓe baaba gootooɓe ɗiɗo, pellet ƴiiƴan hibbay Ɓuriyaa. Haa ɓe ɓanginani mo kanko Bookar Biro, wonde koto makko dey rewno ɗon ɗen kono o feƴƴii Fugumba. A immori ɗon ɗen kisan o sutii Fugumba. Haa o feƴƴi Poore Daaka, ko ɗon o fotti e Alfa Ibrahima Fugumba. Awa tawetenooɗo ko on ɗon ɗen halfinanoo fii lontal ka alsilaamaaku Fuuta Jaloo. Ko kanko gasaynoo taarande kala waawaynooɗo wonde almaami Fuuta Jaloo. Ɓayti o fotti ɗon ɗen e Bookar Biro, tawi mo wootinɗini kanko kadi yahugol tawtoya ɓe Ɓuriyaa. Bookar Biro lanndii mo ko honto o yaata. Fodde non ko Bookar Biro hulɓininoo, fodde ko o ñirɓininoo. No Alfa Ibrahima Fugumba yiirunoo mo, anndi ko honɗun o faalaa. Ɓayti o lanndike mo wo honto o yaata. Kanko Alfa Ibrahima Fugumba o wi'i ko addimmi ko jaɓɓagol ma. Ɓayti mi anndi hiɗa yaade ka an Fugumba, hari ko jaɓɓagol ma mi wonno e yaade. O inni ma yiltoɗen kisan, kisan, kisan. Fugumba taaranoyaa mi. Alfa Ibrahima Fugumba le fijiraali. Ɓe yiltii Fugumba. Ɓe hewtoyi Fugumba ka miili mawɗo futuro. A ɓayti non Fugumba ko saare diina Lislaam. E larme wakkiiɓe pinkaaji waawataano, fotaano naatude e misiide Fugumba. Bookar Biro e koneeli muuɗum, e sukaaɓe ɓe o wondunoo e kaakaraaji muuɗum, kamɓe ɓe naati, ɓe wernaa ka saare Fugumba, awa larme makko ɗen, sooriiɓe makko ɓen, tartii misiide Fugumba nden, ɓe sakkii ndaarugol si wooday ko ari ɗaɓɓiti ɓe ɗon. Haa ɓayti nden ñande on weetoyi, beru mooɓinooɓe Fugumba ɓe wonnooɓe ɗon, jamaa Fugumba e ardunooɓe Almaami Bookar Biro, kamɓe ɓe taarani Almaami Bookar Biro Fugumba. Alfa Mamadu Paate non, kanko tawi o luttidii e hooreeɓe teekunji ɗin e lamɓe Fuuta seeninooɓe Ɓuriyaa ɓen. Ɓe tawi ɓe waawataa arde Fugumba, ɓe tawoya ɗon ɗen Bookar Biro. Ko honɗun ɓe waɗi? Ɓe taarani Alfa Mammadu Paate Ɓuriya, ɓe inni mo Alfa Muhammadu Paate. Ɓayti ɓe taaranii mo Ɓuriya ɗon, hari bii alsilaamaaku fuɗɗi Fuuta Jaloo, ko e nden ñalaande tun almaamiijo taaranaa hara hinaa Fugumbaa. Ko goonga dey almaami on suɓeteno Ɓuriya, kono ko Fugumbaa o taaranoytenoo. Ɓaa kono Alfa Mammadu Paate kan, yeesooɓe Fuuta Jaloo ɓen tawi si ɓe naɓii mo Fugumbaa, ɓe tawtindiroyii ton ɗen e Bokar Biro, nambara on tiiɗay. Kanko o taaranaa Ɓuriya. Ko e nden ñalaande tun no mi wiiri on naane nii ɗen almaami taaranaa hara hinaa e nder Fugumbaa. Awa ko e nder on saa'i ɗon ɗen tun Fuuta Jaloo kadi waawi heɓidude almaamiiɓe tato. Almaami Aamadu Daara, lontinooɗo ka Alfaayaa on, e ɓee ɗiɗo taaranaaɓe ka Ɓuriya, Almaami Bokar Biro e kotoo muuɗum Alfa Mammadu Paate. Ɓayti non ɓe taaranii Bokar Biro. Hiɗon anndi kanko bee o ufoo, bee o naata Fugumbaa ka suudu, ka almaamiiɓe ɓen ɗon wonaynoo balɗe 8 haa balɗe 9, hara ñande bee meetelol goo ɗuytete. Ka nder suudu ka o wonnoo ɗon, kala neemaaji, kala ñaameteeji ko to'eteno e nder Fuuta, kala bimbi ɗun saaketeno ka suudu ton ɗen. Fii yo ari oo tigi on wondan Fuuta Jaloo e giiya. Awa kanko Bokar Biro o naati o ufi. Alfa Mammadu Paate kañun yiltii Timbo. O mooɓoyi koneeli makko e yimɓe ɓe o wondi. Ɓe inni non ko ɓe sakko Almaami Bokar Biro nde himo naatitoya Timbo. Ɓe mooɓi koneeli maɓɓe ɗin pita hoy talde. Ɓe sakki ñande ɓe tanƴininoo Almaami Bokar Biro hewtitay. Kono tawi le Almaami Bokar Biro kadi ɓanginanaama ka o wonnoo Fugumbaa to, wonde himo sakkaa Timbo. O tartoyi, o ronki rewde ka ɓe sakkinoo mo pita hoy tabalde. O naatiroyi ka laawol Daara. O juhi ɓe kamɓe sakkinooɓe ɓe ɓen. A tawi wonnooɓe yeeso e koneeli sakkiiɓe ɓen ko wi'etenooɗo Sori Yilili. Ɓayti ko Bokar Biro o naati e nder Timbo, kanko e jamaaji makko ɗin. Alfa Mammadu Paate kotoo makko humpitike ɗun. Koneeli makko ɗin kanko lancii. Jamaa Sori Yilili on dogi lancitii e nder Timbo. Ɓe yalti e nder Timbo. Alfa Mammadu Paate kañun kadi yalti e nder Timbo. O naatoyi ka ladde Timbo. O raɗaa. O yahoyi ton ɗen ka gese. O soroyi ton ɗen e ley cuurun. Cuurun aynooɓe gese. Awa jamaa Bokar Biro on ɗaɓɓiti mo nokkeeli ɗin ton fow, haa ɓe yi'i ka Alfa Mammadu Paate mari Almaami Bokar Biro, kañun tigi ƴetti finkaari, felli kotoo muuɗum. Ɓayti Alfa Mammadu Paate yanii ɗon ɗen, jamaaji Bokar Biro ɗi yani e makko, hiɓe joginoo pinkaaji e bedi e kaafaaje, ɓe soppiti mo, ɓe munciti ƴi'e makko ɗen. Almaami Bokar Biro toolii takko makko. Ɓe mbojji. Ko mbojjinnoo ɓe, ɓayti hari pellet ɓe anndi jooni hino ko waɗi Fuuta Jaloo. Waawataa deƴƴirde nii ɗen kotoo maɓɓe sahindinaama. E hino pellet gorol maɓɓe ngol lancoto jooni. E hino foofere kadi yanay jooni e nder Fuuta Jaloo. On tuma ɓe yiltii, ɓe tooloyii, Fuuta Jaloo jaɓɓii ɓe, sembini ɓe, ƴetti hoore muuɗum jonni ɓe. Ɓe woni e hoore ɗon, kono e hoore hiɓe felliti tawi laaɓal alaa. Jooni non tawi kanko Almaami Bokar Biro, bee o jippira jippirooji ɗiɗi. Hello go'o, bee o jippira e ɓee miññiraaɓe makko, wano Abdullaahi Ɗookiire yumma gooto Alfa Mammadu Paate, kañun e siɓɓe maɓɓe tawetenooɓe ko Alfa Mammadu Paate ɓurani ɗun. Awa e ngoya hello, tawi bee o jippira e portooɓe ɓen, ɓayti portooɓe ɓen wonno takko Fuuta, hari anniye maɓɓe on ko argol naata Fuuta, jaɓa Fuuta, laamoo Fuuta. Ɗun non ko hawri ko e 1889. Kanko Almaami Bokar Biro, fewndo arata hiɗon geli hari Fuuta ko yo lontondire duuɓi 2, duuɓi 2. Alfaya laamoo duuɓi 2, Soriya lontoo duuɓi 2. Awa kanko Almaami Bokar Biro, o lonti ittude e 1889 haa hewti e 1891. Awa ɗon ɗen non o tawi bee o wattana yila, sabu ɓayti o haɓidi Alfa Mammadu Paate, hay portooɓe ɓen imminno goɗɗo no dobiri kaanu no wi'etenoo Beckman, mo Portooɓe ɓen joɗɗinnoo ɗon on, on immino ari Fuuta, o inni mo ko gacce no waɗi Fuuta, himo arde ndaara si o waɗay ɓuttu Fuuta. Hari ko addi mo woo ko addi mo, ko ndaarugol ko honno o waawata rewrude haa Faransi naata Fuuta Jaloo. A ɓayti kanko Bokar Biro o lontike haa e 91, 1891, Almaami Aamadu Daara kadi arti haa e 1893. Ittude 1893 haa e 1895 kadi, kanko Almaami Bokar Biro o arti ka laamu. E ɗii duuɓi nayi ɗi o laamii, e beru ko o fowtii kon, o tawi feere alaa bee o yurnitoo ko laawi honɗi o waawata rewrude haa Fuuta ronka yanude e juuɗe ɓee annasaaraaɓe. O ndaari laawi ko honɗi o waawata rewrude haa no Fuuta Jaloo wontida e semmbe ɗe marnoo law, wona leydi alsilaamaaku, leydi peewal, leydi jikke, leydi semmbe. Ko e ngol laawol ɗon, kanko e Almaami Saamoodu Funnaange tawetenooɗo no haɓidu e Portooɓe ɓen, ɓe jonnindiri juuɗe. Wano Almaami Saamoodu immina soofaaɓe muuɗum ara ka makko kanko, ɓe addora yimɓe yeeyeteeɓe fii no ɓe waawira heɓirde aalaaji, no ɓe waawira heɓirde pinkaaji, ɓe waawa jippirirde kamɓe e Portooɓe ɓen. Awa janfaaji ɗin non fuɗɗii waɗude e nder Fuuta Jaloo. Ɓe Soriyaa taweteeɓe no seytinnoo ɓen, tawetenooɓe Alfa Mammadu Paate kañum kon ɓe faalanoo yo lonto, ɓen ɗon ɗen waɗi mojobere janfanteere. Ɓe Alfaayaa ɓen kadi ɓe ɗenƴitii, ɓayti ɓe anndi neeɓataa hara hewtii ka Almaami Ahmadu Daara lontetee, ɓe nawyi, awa ɓe lontete e 1895 on. Si ɗon on lannii. Ɓe ndaari ɓe tawi yo ɓe rewru no rewretee non fow, fii yo ɓe ittu Almaami Bokar Biro ka hoore Fuuta Jaloo. A ɓe yiitidi kadi e lamɓe diiwe ɗen. Ɓayti lamɓe diiwe ɗen hiɓe felliti. Si tawii ko Almaami Bokar Biro woni hoore Fuuta Jaloo, ɓe waawataa huuwude e nder Fuuta Jaloo ko ɓe faalaa. Awa kamɓe le yiɗi maɓɓe on nun, ko mo kala huuwu e diiwal muuɗum ngal bewre, hara hay gooto waawayɗo mo yiltude alaa, hara hay gooto mo waawayɗo mo lannditaade alaa. Haa ɓe tawi de Alfa Almaami Bokar Biro wonaa on aaden. Fannanti ko Almaami Fuuta, ko kanko anndi ko waɗetee Fuuta, ko kanko fewjetee Fuuta, mo kala huuwataa ko faalaa. Awa kamɓe lamɓe diiwe ɗen, kamɓe kadi ɓe yiitidi. A wano kanko Alfa Ibrahima Fugumba tawi gacce wonii hakkunde maɓɓe ka nder diiwal makko, diiwal Fugumba ngal, ɓayti ɗon anndi hari Dalaba en, Kaala en, fow ko tawanoo ko e diiwal Fugumba ngal. Awa tawi gacce waɗii ton, yeddondiral waɗii ton, tawi bee almaami on ñaawa. Almaami Bokar Biro tawi ñaawii, jonnitii Dalaba e Kaala goonga, jonnitii ɓe hoore maɓɓe, ɓe wonii indépendant, ɓe yalti e diiwal Fugumba ngal. Awa ɗun satti fota e Alfa Ibrahima Fugumba. O wootinɗini jooni, o reway no rewretee non fow. Kala ɓe o waawata gollidude, ɓe golliday. Kono ɓayti leydi ndi o finunoo, o tawi ko mawɓe makko ɓen jeynoo. Ndin waawaama sorteede e juuɗe makko. Ndin waawaama jonnitoode hoore muuɗum. O yaafataa ko Almaami Bokar Biro. Bee o rewra no rewretee non fow no ittira mo e hoore Fuuta. Haa ɓe tumbondiri. Abdullaahi Ɗookiire yiide e siɓɓe muuɗum ɓen ka Soriya. Ɓe ɓanniti yimɓe maɓɓe seeɗa ka Alfaaya. Ɓe haldi yo ɓe ndaaru no ɓe liɓira Almaami Bokar Biro. Ɓe seenii, ɓe tintidoyi kamɓe e Alfa Ibrahima Fugumba. A ɓen ɗon ɗen kadi nodditi yeesooɓe Fuuta, wano hooreejo diiwal Labe Alfa Yaaya e hooreejo diiwal Kollaaɗe Alfa Mammadu Kollaaɗe. Ɓe haldi yo ɓe ƴeewu ko honno ɓe yanirta e Bokar Biro. No laaɓani ɓe non ɓe waawataa ka Bokar Biro woni timbo, ka woni yeesoojo Fuuta Jaloo haray mo tabiti ka makko, ɓe waawataa no yanude e makko. Ɓe wi'i non jooni yo ɓe ɗaɓɓu feere. Yo ɓe duñu kanko almaami on o yalta Fuuta Jaloo, ɓe jokkitoya mo ka laawol ɓe sahindina mo. Haa tawi fewndo on saa'i ɗon, ko ɓe ɓuri seytinande ko Muusaa Moolo, lanɗo Firdu Kaasamaasi. Hiɗon gelii mi hollii non on saati wano Alfa, wano Cerno Daama. E duuɓi sakkitori ɗin nun, hari ɓe jaɓaali wonde kamɓe bee ɓe wona e ley koyɗe lanɗo diiwal Labe, maa e ley koyɗe Almaami Fuuta Jaloo, Hari hiɓe jippirde fii indépendance leydi maɓɓe Taama. Awa hari non ko wonnooɓe e wallitaade e ngol laawol maɓɓe ko Muusaa Moolo wonnooɗo lanɗo Firdu on. Awa Fuuta Jaloo, ɓee ɓe mi holli on naane, noddi almaami on, ɓe inni mo yo yahu waɗoya jiyaadi Firdu, o haɓoya Muusaa Moolo. Awa ɓe wi'i jooni non ɓe ɗowtaw mo. Almaami on waynii Timbo, Timbo du'anii mo. O ari haa Fugumba, o waynii Fugumba, ɓe Fugumba ɓe wi'i ɓe ɗowtay mo. Haa ɓe fokkitidi e makko non laawol Firdu. Haa ɓe ari, ɓayti ɓe hewtii Keebaali. Ɓe belii ɗon, kamɓe e almaami on, e koneeli Timbo seeɗaaɓe, e koneeli Fugumba, ɓe ƴawi Bantiŋel. Haa ɓayti non ɓe hewti Bantiŋel. Almaami on hawri ɗon ɗen e huunde ko ŋalɗini mo. Ɓayti ko Bantiŋel ɗon ɗen ɓe fottunoo e Alfaa Yaayaa. Woowi non si tawii Fuuta Jaloo no yahude jihaadi e senngo leydi nano gaa ɗen, ko Daara Labe, Labe sabbotonoo mo. Ɓe tawi non e ngal, Alfaa Yaayaa hewtoyii Bantiŋel. Haa ɓayti ɗun ŋalɗinii mo kanko almaami on. O noddi Alfaa Yaayaa, o lanndii mo. Ehe, emba e nga'al mi yi'ii ko juhimmi. A sabbaaki men Daara Labe, a arii haa Bantiŋel. Alfaa Yaayaa jaabii mo. Nde dey kañun ko addi ɗun, ko jaɓɓagol mo kanko almaami Fuuta Jaloo. Haa ɓayti ɓe mooɓike Bantiŋel ɗon. Waalaama Bantiŋel. Haldunooɓe follugol mo, kanko almaami on, ɓayti ɓe yiidii e Alfaa Yaayaa, ɓe hollii mo ko ɓe anniyii kon. Alfaa Yaayaa ɓanginani ɓe dey kanko on noone ɗon o yiɗaano. Si tawii ɓe faalaama yande e almaami on, yo ɓe yurnito ko laawi honɗi ɓe waawata rewde haa ɓe feere makko. Kono wi'ugol ɓe yanay e makko. Himo anndi pellet Bookar Biro ko aaden ŋanaa. Kanko e Bookar Biro ɓe yaadi e nokkeeli buy e hareeli ɗin. Kanko dey o wakkilaaki Fuuta yani e makko. Ndaaroygol laawol no rewree haa o janfitee o foolee, no ɓurani ɓe tiindondirgol e makko, inna sahindinay mo. Ɓe haldi non fow e muɗum yo ɓe lanndo Abdullaahi Ɗookiire ko honno ɓe faaliraa, ɓayti ko on ɓe faalaa lamminde. Haa on tuma kamɓe jamaaji wano Fugumba e lamɓe diiwe go'o, ardunooɓe e almaami on haa Keebaali, woɓɓe ari haa Bantiŋel, ɓe yiltitoyi Fugumba, ɓe haldidoyi ton ɗen, ɓe taarani Abdullaahi, ɓe wi'i mo almaami Abdullaahi Ɗookiire, ɓe lanndii mo ko honno o faalaa fii nduu muraadu hakkunde makko e kotoo makko. O ɓangini dey kanko. O faalaaka ɓe inna ɓe janfitoto kotoo makko. Sago makko ko yo ɓe tiindondir. Ko almaamaaku Fuuta Jaloo o faalaa. Kotoo makko ko almaami Fuuta Jaloo. Sago makko ko ɓe waɗu tiinde e taasande. Kanko e makko ko yo ɓe nanngondir, yo nanngondir e Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo foola mo. Si kanko Abdullaahi Ɗookiire o laamo. Haa ɓayti ɓe taaranii mo Fugumba. Almaami Bokar Biro ka wonnoo Bantiŋel ɗon, o wattani yilla, jamaaji ɗowtunooɗi mo ɗin ɗuytinoke fota. Buy e maɓɓe e lamɓe diiwe ɗe o wondunoo, o humpiti wonde ɓe alaa ɗon jemma, ɓe yiltinoke Fugumba. Awa laaɓani mo dey wonde pellet, janfa no waɗeede e jurol makko. O etii kadi o yiidi e Alfaa Yaayaa. Ɓayti Alfaa Yaayaa kañun seenanooki Fugumba. O inni, "He, laaɓanaali lan. Mi anndaa ko ko wonaa. Ene Fuuta ga no gasa hara janfike lan." Alfaa Yaayaa ɓanginani mo kañun dey tanƴinaaki. Tanƴinaaki Fuuta Jaloo janfoto mo. Haa si tawii le Fuuta Jaloo janfoto mo, yo fellitu ɗoo kamɓe aray ɓe wondi. Ɓaa ko non ɓe waaliri Bantiŋel. E jumaare nden bimbi ɓe wattani yilla, ɓe tawi pellet janfa kan laatoto. Yimɓe ɓen ari e hollugol almaami on. Awa almaami on immini woɓɓe yo tawo, immini goɗɗo yahoy tawoya Alfaa Yaayaa ɓanginana mo laaɓanii mo dey wonde ɓeya no arande mo. Haa ɓe yani e mo almaami on nelnoo on, ɓe sahindini mo. Ɓayti nelal ngal tuuti almaami on, almaami on andi jooni pellet, alaa ka o rewa, lamɓe Fuuta e mokobaaɓe Fuuta hawtitike, janfike mo, ko waawata mo dandude woo ko Allaahu bajjo on. Jooni non o heblii jamaaji Bantiŋel ɗin, ɓe wi'i ɓe torike mo yo o yaltu ka hoɗo Bantiŋel ton, wota jamaa ɓee ɗaa taw mo hara ko ton haɓaa. Yo o dogu o hoota Timbo. O inni nanataake almaami no dogi Timbo. Ɓe inni maa yo o suuɗo, o inni o waawataa suuɗaade, o faala ɓee wonuɓe on arande ɓe, wonuɓe arande mo, o holla ɓe ko honɗun woni almaami, o holla ɓe ko honɗun woni lanɗo, o holla ɓe ko hombo woni Bookar Biro. O inni o dogataa. Haa ɓe rewi reweteeɗi ɗin fow kamɓe Bantiŋel, Ɓe jeeji mo, o potti ka nder misiide. Ɓayti hari ɓe haalanii mo wonde si tawii haɓaama ka nder misiide ton ɗen, wonde fureeji ɗuuɗuɗi waɗay, mettay surroyde. Jooni o yahu o wonoya ka takko berɗe, hara si ko ton ɗen adugol fureeji ɗin ubba woɗɗa. Awa almaami on jaɓi yalti. O ari haa ka wi'etee Cimmeleero. Fuuta Jaloo hewtii mo Cimmeleero ɗon, ɗun ko gaɗa Geetoyaa, ka woɗɗondiraa e Bantingel Tokosere. Awa kamɓe e makko ɓe hawri ɗon ɗen. Ɗun non ko hawri ko ɲande juma, 12 décembre 1895. Ɓe haɓidi e almaami on hare mawnde. Tawi Fuuta Jaloo on fow non no mooɓii. Lamɓe Fuuta Jaloo fow no ton kaɲun e yimɓe ŋanaaji mun. Almaami on ko kaɲun tun e yimɓe muuɗun seeɗa. Almaami on anniyii jippirde e maɓɓe, haa kono tawi ɓe fotataa becce. Almaami on tawi ɓe wattana yila e hare wonnoonde e waɗde ɗon nden. O moltii. O laawii. Fodde ko o fellanoo, fodde ko o tundanoo, ko loowanɗe yannoo e makko. Arnooɓe haɓidi e makko ɓen Cimmeleero, mo kala inna ko kaɲun felli almaami on loowande botunde nden. Kanko doo himo felliti wonde almaami on naɓataa loowande nden. Ɓe fow ɓe felliti, ɓe kuli almaami on, wonde almaami on pellet no seri, no seli, no faati ɗon e nder pital. Ɓayti niɓɓi nden ɲande, jamaaji Fuuta Jaloo ɗin ɗaɓɓiti takko ɗon ɗe fow ndaarugol si ɓe yi'ay furee on ka waali. Kono fow e muuɗun fii kala ɓe yi'aali furee on. Ɓe yahi e jumaare nden, jumaare nden jemma, ɓe waaloyi Daara Labe. Nden ɲande tabale ɗen waalu piide Daara Labe. Welo welo njano waɗi, fow fottani, ɓe fooli Almaami Bokar Biro. E ndee hare wannoonde Cimmeleero, no woodi goɗɗo yewtuɗo fii nden hare, wi'eteeɗo Mammadu Sayidu, taweteeɗo ko giɗo almaami nun, ko mbatulaajo almaami on, wondunooɗo e almaami on, ka almaami on seenotonoo ton ɗen fow. Himo tawdanoo e almaami on Bantiŋel. A ɓayti almaami on foolaama Cimmeleero, awa kanko Fuuta Jaloo nanguno mo. Kono Alla waɗi ɓe waraali mo. O ɓayti o accitoyaama gaanin gaa ɗen. O sifanii commandant Gebaar wonnooɗo Pita on, ko honno hare nden waɗirnoo Cimmeleero. No gasa yeeso ɗoo ɗen kadi si neeɓoyii, mi yewtoyay on fii hare nden Cimmeleero. A ɓayti Fuuta Jaloo non sikki Almaami Bokar Biro fooraama Cimmeleero. Ɓe fow ɓe hootiri ka maɓɓe. Almaami Abdullaahi Ɗookiire yaadi e jamaa muuɗun Timbo. Anndo Almaami Bokar Biro o fella tun o maayaali. O naati e nder leydi Labe ndin. Jamaaji Fuuta ɗin jokkiti mo. Ɓe woni e tefugol. Woɓɓe inni wuren tawi ko Alfaa Yaayaa wonnoo sabu fii wota ɓe hewto mo. Sabu hari kanko Alfaa Yaayaa o wakkilaaki ƴiiƴan Almaami Fuuta Jaloo hibbee e nder Labe. Si tawii himo wakkilinoo, Almaami Bokar Biro follee, miɲan makko lontinee, himo yiɗunoo ngol laawol. Kono e wonu Fuuta Jaloo jippiriino e Almaami Fuuta Jaloo, taaniraawo Almaami Ibraahiim, taaniraawo Almaami Sori Mawɗo, taweteeɗo on maama soro makko no qabrinaa ka binnde Jaami'u Labe, tawi kanko Alfaa Yaayaa o wakkilaaki ɗun. Ko ɗun waɗi si yimɓe maɓɓe immintenooɓe yo jokkitu, yo ɗaɓɓitu, yo rew e batte Almaami on, ɓe fow ɓe yiltitoo ɓaawo ɓe inna ɓe yi'aali. Ko non Almaami Bokar Biro seenori Doy Doy, ɓe rewi Duka, ɓe lumbi Saala, ɓe takki Kaakirima, ɓe rewi e nder diiwal Timbi Madiina, ɓe seenori non ɗen haa ɓe hewtoyi Keebu, ɓe aroyi haa ka wi'etee Ley Sutu, ko ɗon ɗen ɓe hawri e Alfaa Umaru Paate, tawetenooɗo fewndo ɗon ɗen ko on woni lanɗo Monoma. Awa on jaɓɓii Almaami on, o teddini Almaami on, o werni Almaami on. Ɓe woni Kimfaya. A ɓayti ɓe wonoyii ɗon ɗen, ɓe weeroyii ɗon ɗen seeɗa, ɓe anndii jooni non pellet ɓe daɗii Fuuta Jaloo. Ko ɗon Almaami Bokar Biro winndani Almaami Aamadu Daara, tawetenooɗo ko Almaami Alfaa Yaa on e Timbo. Ɓe winndani mo kaydi, alhamdulillahi rabbil aalamiina. Fuuta Jaloo hawtitiino janfike ɓe Bantiŋel, kono Allaahu on danndii ɓe, ɓe anndinii ɓe, ɓe hewtoyii leydi Keebu, hiɓe torii Almaami Aamadu Daara du'aa. Almaami Aamadu Daara non weltii fota ko tawata jaka Bokar Biro sahindinaaka. Sabu kamɓe hari ɓe yiɗi mo, ɓayti ɓe anndi ko aaden ŋanaa, ko aaden suusa reedu. Awa, on tuma non ɓayti hollaama wonde jaka Almaami on dey laawino tun, kono ɓe feƴƴinaali. Fuuta Jaloo non wondi e annde. Janfinooɓe ɓen fow jiɓi jooni non ko honno ɓe waawata waɗde, ɓayti ɓe anndi pellet, Bookar Biro waawataa yaade jooɗoo Keebu, acca meetelol ngol, meetelol almaamaaku Fuuta Jaloo e sala miñan muɗum Abdullaay Ɗokiire. Ay ɓe felliti le, si tawii o naatii Fuuta, haray yaka seedee maɓɓe, kamɓe tummbondirnooɓe janfii mo. Aa, on tuma nele ɗen jindi e nder Fuuta. Fuuta on fow aani. Aa, ɓayti Almaami Aamadu Daara hollitii bolondaaji ɗin ton ɗen wonde aa himo wuuri. Geɗalɓe makko ɓen, kanko Bookar Biro, e yimɓe makko tawetenooɓe ko Timbo huccirnoo ɓen, ɓen ɗon ɗen ɓe mooɓii ñande goo, ɓe yaltiri Timbo jemma. Kamɓe e kalandenji maɓɓe, e kore maɓɓe, e jimbeeji maɓɓe, hiɓe waɗa buruwi moolanaaɗo, ɓe yaari hirnaange. Ko non ɓe yaari haa ɓe hewtoyi Keebu. Ɓe tawi Almaami Bookar Biro. Almaami Bookar Biro non, e ka o wonnoo Keebu ɗon, o welsindanooki hari mo sunanii. No rewretee fow non no rewretee. No waawira. O yiidi e diiwe Timbi ɗen, Timbi Tunni, Timbi Madiina, e diiwal Keebu. O jonnindiri juuɗe kamɓe e ɓen ɗon. Kañun e ɓee ɓe Soosooɓe ɓe Labayaa. Ɓen ɗon ɗen fof ɓe jonnindiri juuɗe. Ɓe inni yo ɓe rew no rewretee non fof, ɓe artira Almaami on Timbo. Awa wano taalibaaɓe Fuuta, ŋanaaji tawetenooɗi no anndaa, tawi ɓen wonii e gollangol Almaami on. Wano goɗɗo en no ton ɗun no innetenoo Cerno Aamadu Surni Sirri, tawi on alaa ka o rewaali, o wootinɗinii pellet Almaami on naatay Timbo. Haa fewndo Almaami on no woni Timbo, ɓe fewndo ɓe wonoyi e Kinfayaa to ɗen, ɓayti hari o portoojo Beckman wonnooɗo Dubreka o arii haa ɗon, o tindi e maɓɓe kamɓe Almaami on. Ndaaru tawi Almaami on waaway jaɓude, sora e ley koyɗe makko, wona himo artiri ɓe Timbo, no ɓe waawira ƴettirde Fuuta, ɓe watta e juuɗe makko. Haa ɓe halditi wonde kanko Beckman o yahoyay Timbo. Haa on tuma non e Almaami Bokar Biro e koneeli muuɗum Timbi e Keebu e Labaya, ɓe fokkiti Keebu, ɓe woni e seenagol Timbo, ɓe ari haa takko Sumbalakoo mawnde, ka wi'etee Petel Jiga ɗon. Ko ɗon ɓe tawi Almaami Abdullaahi Ɗookiire e jamaaji Fuuta Jaloo fow no habbii mo kanko Almaami, hiɓe wootinɗini, feere alaa ɓe sahindinay mo. Haa tawi ko wonnoo yeeso e larme makko ɓen, yeeso larme nattaynooɗo ɓe Timbo ɓen, hari ko Cerno Aamadu Kiidiire, lontotonooɗo diiwal Timbi Tunni. Ɓe hawri e Fuuta Jaloo, Petel Jiga, ñande 3 février 1893. Ko waɗi Petel Jiga kon no metti sifaade. Sabu ko ittude e nden ñalaande ɗon, nden nokkuure ɗon wi'aa Petel Jiga. Ko ko tawnoo wonii balɗe jigaaje ɗen no dampita e hoore fureeji yimɓe Fuuta, ɓe tawi nokkuure nden yo nde inne Petel Jiga. Ko wannoo Petel Jiga kon wonno mawnde, wonno huunde mawnde. Jamaa ɗuuɗuɗo sahindinaa Petel Jiga. Lamɓe Fuuta wonnooɓe Petel Jiga, wano Alfa Ibrahima Fugumba, wano Alfa Yaya Labe, wano Alfa Mammadu Kollaaɗe, ɓen ɗon ɗen fow nden ñande ko kormo laawol. Sabu ko nden ñande wi'aa, woodii lanɗo Fuuta Jaloo waawuɗo kañun e puccu muuɗun, fodde ko o waawnoo puccu makko ngun, fodde ko annde nden wonnoo ɓaawo, o waawude nden ñande kanko e puccu makko ɓe lummbiri caangol e kolewal. Awa kanko Alfa Abdullaahi Ɗookiire, o dogi, o yaari ka leydi Telikoo. Ɗun non Telikoo ton kadi ko e nder Maamun on. Ko ñande 8 février 1896, o nangoyaa ka wi'etee Benndugu Telikoo. Ɓe ƴetti mo, ɓe artiri mo Timbo. Awa, Almaami Bokar Biro wi'i wonde yaafike mo, ɓayti o woniino sabu kotoo makko, neene gooto makko on. Awa, kanko tosooko on ɗon ɗen, o anniyaaki wonde sabu makko. Awa, kono piiji buy waɗi, janfaaji sori. Ñande goo ɓe inni wonde kanko e Abdullaahi Ɗookiire kotoo makko no faalaa yo ɓe tinndu ka kayborru muuɗun. O ari haa ɓadagol ka kayborru Almaami Bokar Biro. O tawi jogiiɗo finkaari no bakitii. O sahindini mo ñande 14 lewru mars 1896. Ñande non 18 ndun lewru ɗon mars, ɓayti ɗii gereeji waɗi nii Petel Jiga. Ɓayti o Almaami Abdullaahi ɗoo kire kadi sahindinaama. Ɓee lamɓe diiwe Fuuta Jaloo wonnooɗe ɗon ɗen dogii laaworii Kormo. Porto Faransiijo wi'eteeɗo Beckman on, o immini larme yo ar naata Timbo, tawi ɓen no wondi e drapeau muuɗum, hiɓe waɗi kerelon, ɗum no wutta. Ɓe naati Timbo. Ko nden ɲande kerelon adii wuttude Timbo. Ko nden ɲande Porto ardi e larme muuɗum, wasi ko larme yahayɓe hare. Ɓayti ɓe arii Timbo, ɗum ko ɲande 18 mars on. Ɓe wi'i e ɲande 18 mars on, ɓen soori ɓe ari ɗon. Awa kono almaami on yewtidi e maɓɓe haa ɓe waawi iwde ɗon. Ɲande 13 ndun lewru avril 1896, almaami mawɗo luttunooɗo ka Alfaa Yaa on, Almaami Aamadu Daara, ɓen ɗon ɗen kadi ɓe feƴƴini. Ɲande 13 lewru avril 1896. Tawi fewndo ɗon non jooni, Fuuta no jiiɓii, yeddondire en no woodi. Almaami Bookar Biro ka Soriyaa no haɓidi e ɓeynguure mun, kamɓe ɓe Soriyaa ɓen no waawi e wi'eede fewndo ɗon ɗen teppe maɓɓe alaa e leydi. Ɓayti ko Bookar Biro woni e fewjude, sago maɓɓe le hinaa kanko fewjata, e hino le ko aaden ŋanaa. Ka senngo Soriyaa, no ka Alfaa Yaa, Almaami Aamadu Daara, tawetenooɗo kaɲun no weldunoo e Bookar Biro, tawetenooɗo ko mawɗo feewuɗo nunɗuɗo, tawetenooɗo Fuuta Jaloo no anndunoo ɗun, on ɗon non kadi feƴƴini. Tawi fii lontal waawataa wonde e on saa'i ɗon. Ɓayti e 1895, ko ɗon lannaynoo lontal Bookar Biro ngal, e hino le 1880 haa 1896, ka fuɗɗagol, kanko Bookar Biro o lontaaka, e hino non Almaami Soriyaa on kadi feƴƴini, yeddondire ɗen no ɓurti wattude Timbo. Ɓe Soriyaa ɓe weltaaki. Ɓe Alfaa Yaa on kadi weltaaki ko tawetenoo hari ɓe hettaali laamu ngun kun. E hino non laaminooɗo fewndo ɗon on kadi feƴƴini, hay gooto alaa toɗɗaaɗo ko waawa mo lontaade. Haa ko ɗun wonoyi ɲande 18 avril 1896, kanko Beckman, wonnooɗo e hooreejo Faransi, wonnooɗo Dobrika, o ari, o naati Timbo. O wi'i jooni non ko addi mo, ko yiidugol e Almaami Bookar Biro. Ɓe haldida ko honno Faransi waawata naɓidirde kaɲun e Fuuta Jaloo, ko honno Fuuta Jaloo, almaamiiɓe ɓen e lamɓe Fuuta ɓen waawata newnirande Faransi, moƴƴina kaydiiji, hara Faransi wonay nder gaa, kono hara no tertii ko woni e feƴƴude Fuuta Jaloo kon. Hiɗen anndi ɗun ɗon ko ka konngol, wonaa ka kuuɗe. O wi'i yo ɓe moƴƴin ndin kaydi. Ɓayti non hari Almaami Bookar Biro e almaamiiɓe Fuuta buy e ɗaynindiri e Faransi. Ɓayti le hari ɓe arii yo ɓe siiɲudu kaydi e makko, o jaɓaali, o tawi e ngal no mettani mo fii. Ɓe moƴƴini kaydi. Ɓayti ɓe moƴƴini ndin kaydi, kanko ndi winndaa e Arab. Bismillaahi, Allaahu akbar. Awa ɓe winndi ko ɓe winndi takko ɗon ɗen kon. Ɓe siiɲi kaydi ndin. Ɓe jonni ndi kanko Porto on. O yiltodi e mayri ɓayti o anndaa ko winndaa ton kon. Kono non ɓayti ɓe hewtoyii nantinoowo on ɓanginanii ɓe ko ɗun winndii ton. Porto Faransi haɓɓitii non jooni rewete no rewretee non fop. Fii yo wonu sabu makko kanko Almaami Bookar Biro. Awa janfa kan fuɗɗitii e nder Fuuta Jaloo. Lamɓe Fuuta ɓen buy e maɓɓe tintidi, wano e Almaami Sori Yilili. O ari Labe ga, o waynii Labe, o fewjodi e maɓɓe, wonde himo yaade ɗaɓɓoya Portooɓe ɓen Sigiri, ko ara wallitoo ɓe fii no ɓe haɓira oo gaɲo maɓɓe, kamɓe Fuuta Jaloo e kamɓe Portooɓe ɓen. Kanko Sori Yilili o immii Labe, o yahi Dingiraawi, o holloyi lanɗo Dingiraawi on ko fokkintini mo kon. On kaɲun kadi winndani mo kaydi ko o waawoya jonnoyde Portooɓe wonuɓe Sigiri ɓen, fii no ɓe arira ɓe faaboo mo. O yahi o wonoyi Sigiri lebbi tati, kanko Sori Yilili. E lewru wi'eteendu octobre ndun, jooni no mi wi'iri naane ni, complot on non woni e waɗugol. E Alfa Umaru Bademba ka Soriya Faya, tawetenooɗo no faalaa lontaade Almaami Ahmadu Daara, o immini geɗal makko wi'eteeɗo Alfa Mammadu Bela Nunkolo, yo yahu Dobirika, e Conakry, yiidoya ton ɗen e Portooɓe ɓen, haldida e maɓɓe kamɓe Portooɓe ɓen, ko honno ɓen arirta Fuuta Jaloo wallitoo ɓe, no ɓe sahindinira Almaami Bokar Biro. A kamɓe doo, si tawii Almaami Bokar Biro sahindinaama, ɓe lutti yeesooɓe Fuuta, a ɓe waaway naɓidude e maɓɓe. On ɗon ɗen yaari Waasu e Dubreka. Portooɓe ɓen aroyi Timbo, ɓe Beckman imminnoo, ɓe ari ɓe fempi drapeau maɓɓe. Almaami Bokar Biro yamiri yo drapeau on, yo leggal ngal hele, yo linsere nden e leggal ngal fow sunnide. Ko non ɓe muncitiri maa rondinooɗo drapeau France on, ɓe sunni drapeau on. Haa e octobre 1896, Beckman tawi waawataa muññaade ko ko waɗi, tawi fewndo ɗon ɗen himo Kinfaya, o immini larme makko ɗen, yo ar nanga Timbo. Awa fewndo ɗon non, tawi Almaami Bokar Biro e moɓɓiino e yeesooɓe diiwe Fuuta Jaloo ɗen fow Ɓuriyaa. Ɓay taari mo anndi ko waɗi kon alaa no ɗum deƴƴira wano nii ɗen. Ɓe ndaara ko honno ɓe sabbitorta Portooɓe ɓen, kamɓe ɓe e Portooɓe ɓen ɓe gerda. O wattani yilla, o tawi ɓen lamɓe ɗon ɗen lannii janfitaade. Ɓayti hari no ɓe felliti on tuma, ko Almaami Bokar Biro wona e janfeede, fii no o fooliree, kono jaka ɓe anndaa ko Fuuta Jaloo wona e janfeede. Awa, Almaami Bokar Biro ɓayti iwi Ɓuriyaa, o yahi e leydi Maasi ndin, diiwal Bomboli o wonnoo. Ɓe wi'i ko ɗon ɗen o heɓi nelal, wonde a Portooɓe ɓen dey naatii Timbo, wonde ɓe piyii nen jaariiwu yumma maɓɓe, wonde ga'i baali ne'etenooɗi ɗin fow hirsaama, awa wonde dey Timbo jiiɓaama. Haa kanko Bokar Biro o noddi jamaaji ɗi o wondunoo. O yewti, o holliti ɓe ko neene makko neli e makko kon. O haldidi e maɓɓe ko honno waɗetee. Buy e maɓɓe, wano geɗal makko on, Moodi Sori, faamunooɗo janfa wonaa kaɗeede kan, ɓanginani mo kañun dey ɓayti aririi nii. Sago makko ɓe ndaaray tun ko honno ɓe rewrata haa ɓe waawa tintidude e Fuuta si ɓe tiindoo Portooɓe ɓen. Kono Almaami Bokar Biro tawi kay ɗum waawataake naneede. Wuren o feli ɓiɗɗo makko on, alaa ko o haalanaali mo. Awa kanko e koneeli makko ɗin o immii, o inni himo naatoyde Timbo. Ɓe ari haa leydi Poore Daaka, ka binde misiide Poore Daaka, ka wi'etee Fello Bomba, ka binde misiide ɗon ɗen. Ñande 14 novembre 1896, tawi ko e asewerre, ka laaɓal gite, ɓe fotti e larme Porto ɗen. Tawi Mosori Yilili no wondi e maɓɓe, kañun e Alfa Ibrahima Fugumba, kañun e mokobaaɓe buy Fuuta Jaloo. Almaami on tiindondiri ɗon ɗen e Portooɓe ɓen. Ɓayti ɓe tiindondirii, ko adii heddaade ka hare Poore Daaka ko Moodi Sori, geɗal Almaami on. Tawi Farba himo waɗɗii puccu makko, si lowannde Porto nden memi mo ka ɓernde, o yani. Farbaajo wonnooɗo takko makko on, Farba Samba, o luuki, o aski Moodi Sori, o ɓanginani mo dey ko fewndo ɗoo ko e ndee nokkuure ɗoo ɗen, fodduɗo e laamu Fuuta Jaloo yanata. Haa o ɓangini non jooni non ɓayti kanko e Farbaajo on inni ɓayti kañun e Moodi Sori. Ɓe mettidii haa ɓe yaridii no njuuri. E neebe ɓe yarida kadi ñamaku on. Kanko Farbaajo on, ɓayti Moodi Sori fukkike, o lontii mo ka Moodi Sori wonnoo ɗon, ɓe waɗi lowannde kadi, ɓe felli Farbaajo on. Tawi Almaami Bokar Biro no ɗon. Almaami on wubboytoo ɗen, ari ƴetti geɗal muuɗum on Moodi Sori, joɗɗini mo ka hoore puccu, kono furee waawataa jooɗaade. No walliniranoo ton, o witti ton nden o piiti ka leydi. Almaami on maaki, "Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina. Mi yettii Allaahu Bajjo on. Mi jarnii ma an Sori ɓiɗɗo an. Ko wano ɗoo e ko wano nii ɗen kadi, fodduɗo e laamu Fuuta, fodduɗo e almaamaaku Fuuta, fodduɗo e meetelol Fuuta, ko nii o fotiri maayirde. Mi yettii Allaahu Bajjo on." On tuma kanko Almaami on, o tawi jooni ko luttani mo ko tiindondirgol tun kanko e Portooɓe ɓen. O ƴetti puccu makko kun, o ukki e nder maɓɓe. Lowanɗe fellaa, puccu ngun yani. Almaami on ɓaŋi. Ɓe towni sookeeje maɓɓe ka sama. Ɓe inni, "Ee Fuuta Jaloo, onon Poore Daaka, mi waɗii on seedee. Miɗo anndi mayde an nden hewti. Mi anndinii on ngurndan an ɗan fow nun. Hari ko fii no Fuuta Jaloo daɗira. Hari jippiro an ngon fow nun. Ko fii wota alsilaamaaku mo mawɓe amen sinci. Ko fii wota leydi amen e diina amen yanu e juuɗe annasaara. Mi waɗii on seedee, Fuuta jaɓaali arde Poore Daaka faaboo lan. Kono yo henan ɓe, ɲande goo ɓe yahoyay Daaka Poore. On tuma non almaami on ɲirɓinii. Ɓe wootinɗini jooni si ɓe luttay ko ɗoo jooni. Ɓe moltii ɓayti puccu maɓɓe ngun liɓaama. Tawi ɓe wattaaki paɗe. Ɓe naati e ladde. Ɗun ko ɲande 14 novembre 1896. Ɓe seenori non balɗe tati, jemma e ɲalorma. Almaami on fowtaaki, ɓe nafaaki, ɓe ɗaanaaki. Ɲande 15 on, ɲande 16, ɲande 17, ko non ɓe seenori. Ɲande 18, tawi larme ɗen jooni non, portooɓe ɓen e larme Fuuta ɗen woni e ɗaɓɓitugol almaami on. Tawi almaami on seenike haa e nokkuure takko misi, takko hoɗo no innee Bootoore. Ɓe hawri ɗon ɗen e giɗo maɓɓe, e jiyaaɗo maɓɓe nun, wi'eteeɗo Saadu Bilima Kante. O ndaari ko almaami on ronki kon, o inni yo almaami on seeno. Ɓe suuɗoo ɗon ɗen e binde pitahun, haa o ɗaɓɓanoye ɓe ko ɓe wattira wonkii. Almaami on seenii ka daande cankun wi'eteekun Sili Kare. Ɓe fowtii ɗon ɗen e nder pitahun e binde kaaƴe. Haa ko ɗon jokkitunooɓe ɓen, wano Moodi Aamadu, ɓayti o arii o yurnike, ɓe haynike almaami on niwre muuɗun nden ka hakkunde pete. No o wi'irunoo almaami, tun almaami on wi'i, "To ɗen, ko hombo yaaɓirta mi ɗoo ɗen paɗe?" Wondunooɓe e Moodi Aamadu ɓen fow ɓe wi'i, "Git!" Wa'ani ɓe wa si ko farɲitere. Ɓe ɗenƴii. Tawi hiɓe wondi ɗon ɗen e goɗɗo wi'eteeɗo Siita Benndugu. On ƴetti finkaari muuɗun ndin, o huulani almaami on, o felli loowande makko nden. Nden woni sabu Almaami Bookar Biro. Ɗun non ko hawri ko ɲande 18 novembre 1896. Wonoy ɗon ɗen almaami on, ɓe tetti sala almaami on. Ɓe qabrini almaami on ka fitaare takko ka ɓe tawi ɓe ɗon. Sala almaami on, ɓayti jamaa on mooɓike, ɓe addoyi nen Jaariyu, yumma almaami on. Ɓe inni ko ɓe rondotoo sala almaami on. Nen Jaariyu rondii sala almaami on, naɓi mo Timbo, tawoyi ton ɗen commandant Beckman. Ɓe inni ko nen Jaariyu kadi rondinanoo sala almaami Bookar Biro, ittude Timbo, haa ɓe hewtoyi Conakry, ɓe holloyi sala almaami Bookar Biro, comme gouverneur Noël Balé, wo on sala almaami ƴetta naɓa leydi Paris, tawi portooɓe no ton, docteur ɓe, ɗaɓɓaynooɓe, waɗaynooɓe fii anthropologie, fii pullo, ƴeewugol sala almaami on, ɓe ndaara ɓe ko honno ɓe waawirta anndirde fii pullo. Kono non, kamɓe portooɓe ɓen e yimɓe maɓɓe, ɓe wi'ino wo sala almaami on qabrinano Timbo. Almaami sakkitoro alsilaamaaku Fuuta Jaloo, Almaami Bookar Biro wi'eteneeɗo Baakar mo nen Jaariyu, kañun e alsilaamaaku ngun Fuuta Jaloo. Poore Daaka ɗoo non, ka haɓanoɗaa ɗen wonaa Sori tun e Farba luttunoo. Ŋanaaji kadi boy luttuno Poore Daaka. Wano Alfaa Musu, wano Taanu, wano Saatigi Muumini, wano Alfaa mo nen Sonna, wano Seydi mo Umaru, wano Ndane mo nen Boobo. Awa ɓen ɗon lutti Poore Daaka. Kono luttuɗo Poore Daaka on, taweteeɗo no metti yarleede, taweteede fii muuɗun no ɓuri yummude nder Fuuta Jaloo, ko alsilaamaaku ngun Fuuta Jaloo.